Peue kitab Sabilal. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma nawwir qulubana binuri dinika, wa yassir umurana binuri taufiqika, ya arhamar rahimin. Allahumma ij'alna minat tawwabin waj'alna minal mutatahhirin. Waj'alna min ibadikas salihin. Syahadat na? Ha? Rukon ke-12. Beutôi, rukon ke-12. Rukon seumbahyang lumbôi 12, tabaca Assalamualaikum warahmatullah. Hana rôh wabarakatuh. Warahmatullah mantong ka sép. Nyan. Geukheun lé Nabi junjungan alam, tahrimuha takbiru, wa tahliluha taslimu. Arti jih, hareuem seumbahyang itu takbir, dan tahlilnya seumbahyang itu saleuem. Telah meuriwayatkan di hadis lé Imam Muslim. Nah, meunyoe haji, tahlul haji koh ôk. Nah, meunyoe tahlul seumbahyang, tabaca saleuem. Nyang makna jih, tanyoe ka seuleusai seumbahyang. Meunyoe idéh haji, ka seuleusai haji, ka geukrot ôk, geucukô ôk, beumakna seumbahyang ka abéh. Arti jih bunoe Allahu Akbar nyan hareuem seumbahyang, beumakna nyang haleue bunoe kon tapajoh, lheueh takheun Allahu Akbar hana haleue lé ka hareuem. Bunoe haleue tajak bèk lé dua langkah, lhèe langkah, adak meusiploh langkah pih halal. Lheueh takheun Allahu Akbar ka hareuem. Hareuem peue makna? Hareuem bateue seumbahyang. Kon lagèe hareuem makna pajoh riba. Kon hareuem lagèe makna pajoh sibui. Nyan. Bunoe kon takhém halal, lheueh takheun Allahu Akbar. Nyan hana jeuet takhém lé, ka jeuet keu hareuem. Tameututoe bunoe kon pane neujak, ho keuneuk jak, halal, lheueh takheun Allahu Akbar, hareuem. Meungingat nyang haleue bunoe kon jinoe ka hareuem, gara-gara Allahu Akbar, geuboh teuk nan Allahu Akbar nyan takeubi hareuem. Bèk salah tapeuser. Ikheun lé ureueng nyang hana gurèe, na ka deungoe kah bak beuet han geubi kheun Allahu Akbar hareuem? Bèk kakheun nyan hareuem. Tanyoe mantong kapeugah hareuem, keupeue kakheun nyan ikah? Lagèe hana kajak bak beuet ikah. Rupanya hana abéh deungoe jih. Nan Allahu Akbar nyan geupeunan takbir hareuem, meusangkot geupeunan hareuem lantaran ata bunoe kon. Haleue jinoe ka hareuem meudaleh ngon Allahu Akbar. Bak watèe ka assalamualaikum warahmatullah, nyan ka haleue lom. Kheun teuk tahlil, peuhaleue ata hareuem bunoe kon. Tapajoh meunoe kon, óh lheueh Allahu Akbar hareuem jinoe ka haleue lom. Soe tukang peuhaleue? Lé gara-gara assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Ka hana lé hareuem pajoh. Geunteuk tahlil. Beubeda ngon tahlil bak meudoa ureuëng maté. Jih tahlil sikheun, "La ilaha illallah." Nyan tahlil idéh. Meunyoe tahlil di haji, kreh ôk. Ya, beda-beda. Nyang beumakna jih, nyang hareuem bunoe kon jinoe ka halal. Ka teujadi teuk sidroe ureuëng jinoe bak rakaat keudua sakét that-that geunteut geuh. Han ék lé geupeutheun, meunurot geuingat-ingat nyoe han lheueh keu gobnyan, lheueh keu geunteut. Kiban cara, tatahlil ilée bék toh geunteut lam seumayang, hana adab, UL, UL. Nyan, kiban tahapus UL, UL, "Assalamualaikum warahmatullah," nyan hana payah tangieng blaih uneuen. Kareuna kon saleuem di akhé seumbahyang, saleuem darurat, saleuem bék sampoe tanyoe hana geuaja lam seumbahyang tatoh geunteut. Kadang-kadang na keujadian tanyoe hana gét kondisi peuruet, tapajoh boh gadong, ka keumang pruet, keuneuk geunteut. Nyan tasaleuem laju teuntang teuh keujadian. Kadang-kadang bak watée teungoh tarukuk, hana payah duek. Bak rukuk nyan ju assalamualaikum warahmatullah, nyan barô tapeuleueh angén geunteut. Hi keudeh ureuëng na jak bak beuet. Nah, meunyoe tatoh ju geunteut hana hi na jak bak beuet na. Ngon geunteut ilée sabe ampu ureuëng. Ya. Ka. Kiban? Sakét geunteut. Lagée nyan cit. Pat-pat nyang ka meularat, hinan tasaleuem, bak awai tasaleuem. Tasaleuem nyan. Nyan meunyoe kira-kira hana daya lé tapeutheun. Meunyoe mungken tapeutheun, bék tasaleuem. Hana that brat sakét, ya. Tapeutheun mantong. Nah, meunan. Bék payah seumbahyang meuulang-ulang lom. Kiban? Tapeutheun geunteut, meunyoe mungken lheueh geutanyoe jeuet tapeutheun, meunyoe ka lam seumbahyang. Nyang meukruh peutheun geunteut, tanak takbir. Lheueh tatong seumbahyang, tajak keunoe ka trok bak pintoe seumeujid. Hinoe, "Qad qamatis shalah, qad qamatis shalah." Tapeutheun geunteut nyan mangat taseumbahyang jamaah, nyan hinan geupeunan huköm meukruh. Meunyoe ka keujadian di dalam seumbahyang, nyan dua pandangan. Meunyoe mungken taganton han meularat tuboh, ya taganton. Meunyoe han mungken lé taganton, ya tasaleuem, barô tatoh geunteut. Nyan meunan até ka lam seumbahyang. Wajéb, wajéb beureuhet mim lafai saleuem hingga ét mim, mim jipoh lé keuh kum, nyan wajéb tanyoe beutimang ngon kiblat. Nyoe kiblat. Nah, lôn nyoe seumayang keudeh keu barat. Assalamualaikum. Nyan wajéb. Meunyoe assalamualaikum, bateue seumbahyang. Kareuna dada ka meugeusé hana timang lé ngon kiblat. Meugeusé bak warahmatullah, nyan sah. Nah, mari tapeulajari baik-baik. Wajéb maté mim nyan dari assalamualaikum di dalam keutika taduek atau ureuëng sakét na ilée geuduek gantoe duek geuéh, padahai dada geuhnyan mantong timang ngon kiblat. Nyan wajéb. Nah, jadi meunyoe ukeue kum, ka keuh meunoe tanyoe até ka meularat that. Assalamualaikum. Toh jong eunteuk ka sah. Nyan óh nan wajéb salim. Adapun warahmatullah, kon lé wajéb. Nyan, menang. Nyan, ia dah hana neujak ka hana meuneuteupeu malée. Iban cara. Tapike sampai warahmatullah keu wajéb geutanyoe. Nyan geutanyoe. Malam nyoe meutamah ileumé raya that-that neubi lé Allah. Rupanya wajéb salim ét assalamualaikum. Jeuet tatôh eunteuk lheueh nyan ka sah seumayang. Blaih hawi hana payah lé. Ya, ni. Bermula makna pada tapeuhabéh seumbahyang deungon saleuem, sanya ureuëng nyang seumbahyang bunoe kon, keutika dalam seumbahyang geuhnyan habéh geupeulikot nyang kon Allah. Mak geuhnyan, ayah geuhnyan, syedara geuhnyan, masyarakat geuhnyan mandum ka geupeulikot, jinoe bulat-bulat geupeusaneut droe deuh ngon Allah Taala. Nyang geukheun wajjahtu, lôn peuhadab mandum, arti jih lôn peusoh mandum pikeran lôn, ya Allah, tok jinoe ngon Droeneuh dua ngon lôn. Aneuëk lôn, ma lôn, ayah lôn, syedara lôn, hareuta beunda lôn, ka abéh fana mandum, hana lé. Nyan kheun wajjahtu. Lôn peuhadab dari ujong gukée sampai ujong ôk, asoe, darah, tuleueng, gapah, urat, bulée, mandum itamong lam kata-kata wajjah lillah. Ho tapeusaho nyan lillah. Tok ata Allah. Nyan inan teubiet makam tawakal tanyoe, tateurimong nyang bèrèh-bèrèh mantong keu tanyoe dari Allah nyang Maha Peunyayang. Dan Allah jeulaih neukeureuja, kon neupeugah-peugah mantong. Nyan keuh ka. Jinoe tanyoe hana hubungan lé gaéb ngon sigala manusia-manusia. Nyan keuh dalam kata laén, hablum minallah, ka meuikat langsung ngon Allah. Laén hana. Ka abéh ngon Allah. Lagée tanyoe ka tawoe dari alam gaéb keu alam mulki syahadah, meuteumé ngon ureuëng, meutangieng di, "Assalamualaikum warahmatullah." Meutani teuka gobnyan. Teuma bak honda hana payah ko. Ah, nyan meunoe pandangan jih. Meunyoe lam seumbahyang, saleuem nyan keu rukon seumbahyang. Han geubi phala, tanyoe saleuem nyan keu ngon di uneuen ngon di wie, meuhana taniet keu gobnyan. Nyan meunan. Meuseu hana niet bunoe Isya, nyan singoh suboh meunyoe na tinggai neuh, neuniet. Saleuem keu droeneuh hai jamaah, saleuem keu droeneuh hai malaikat, saleuem keu droeneuh hai jén muslim, saleuem keu droeneuh hai teungku imum, meunyoe imum blaih uneuen tanyoe. Nyoe blaih wie ka keuh saleuem keu droeneuh hai jamaah, saleuem keu droeneuh hai teungku imum, saleuem keu droeneuh hai malaikat, saleuem keu droeneuh hai jén muslim. Peuet boh phala blaih uneuen, peuet boh phala blaih wie. Padum ka? Peue jeuet keu jada phala, na taboh pangkai. Nyoe hana pangkai, mungken na phala. Ya, peue pangkai jih? Ileumé seumbahyang, sabat seumbahyang. Nyoe ileumé peugah HP, ileumé peugah HP, payah tajak les lé keudeh. Medan baru jih tabuka HP. Nyoe tabuka reuloh jeuet teuh. Tabuka tapeureuloh. Nyan ngon curok aju. Nah, Nyoe tapeugah beugét, nyan payah jak beuet. Ban ka na pangkai, padum bang? 50. Nyan pahala, pahala pangkai. Pangkai HP gob payah tabayeue. Kon takeng ko keureuja, bayeue HP lôn droen bang nyang ka na peureulée. Nah, peue sabab? Hana pangkai. Nah, maka teutap hana laba. Meunan seumbahyang, hana pangkai, teutap hana pahala. Peue pangkai? Ileumé seumbahyang, seumbahyang, seumbahyang. Puasa, pangkai, ileumé puasa. Nah, meunan jih. Mandum meunan, kon tanyoe mantong, mandum nabi meunan. Ka lheueh hubungan ngon Allah ka trok Hamidum Majid, ka trok Subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Bit teusaleuem. Bandengnya seperti ureuëng woe di Malaysia, geutreun kendaraan pesawat, laju meurumpok ngon kaum, "Assalamualaikum." Di sinan kheueh keu Teungku Imum, ka abéh, ka putôh ikatan ngon Tuhan, langsong treun meuikat ngon ureuëng. Hanjeuet lé jok ureuëng keu ureuëng, dikira hana tanyoe, tanyoe mantong purung-purung gob. Peue atra nyoe dalam nyoe? Nyan hana kukheun lôn teupeu keudroe. Nyoe kheun basa keren jih, hana ateueh. Mantong jok rhueng keu ureuëng ka lheueh seumbahyang, ka putôh hubungan ngon Tuhan, hanjeuet purung lé ureuëng, maka geupunoe lam huköm Tuhan. Nyoe leubeh seumbahyang, nyoe pangkai lôn peugah. Bèk nyang meuka hana pangkai. Pangkai jih nyang geuduek keu barunga keudeh. Hana lé urusan ngon Allah, nyang urusan ngon ureuëng. Hanjeuet purung. Nyang leubeh göt lom miseue geutem, meunoe jua meunan. Haba hana lé ngon Allah, ka urusan Allah ka seuleusai. Ban ka abéh ngon Tuhan, langsong ngon ureuëng deh. Sabab udeb tanyoe dua ikatan, ikatan ngon Allah, ikatan ngon ureuëng. Pane na tanyoe peuleueh nyoe, nyoe miseue tanyoe sidroe toke. Nyan sidroe toke Meukah Honda pura-pura. Nyoe kon tapeugah keu pesta. Peugah miseue toke pura. Hai, ka sampoe Honda siat, Pak. Na meunan. Kiban cit? Nyang Honda nyan ka peugleh, nyang ka na lubang. Meukeue bahwa, ya, abu nyang Honda ka na. Nyang sikopi nyan ka na lubang. Nyan ban meudoa keu imum, meunyoe jok ureuëng keu makmum. Maka gawoe. Ban bukan maka gawoe. Lé geujok ureuëng gawoe ju. Ka geudeungoe lé ileumé teubayang. Na geudong imum meuseue 15 thon, 15 thon jok ureuëng keu ureuëng. Hana roh ka? Ka ngon lôn, hana roh. Ngon ileumé teubayang. Ilôn kubaca teks sagai. Bèk di ka ham tutoe ngon lôn kan. Lôn baca teks sagai. Teks teubayang. Nyan bak padun. Nyan lakée dong sigoe imum neupeuleumah cuntoh meunoe. Nyan, di imum. Tak salah. Ha, nyan ban ikatan. Ngon beurangkasoe tanyoe. Nyan keuh, maka bi saleuem berarti langsung berhadapan ngon manusia, ka keu seujahteura keudroe hai masyarakat. Nah, masyarakat. Tamiyue barang kapu baik tamubloe. Miseue nyoe tapeugah, tanyoe ureuëng mubloe kon bos tanyoe. Hana cit, hai neuboh saka sikilo. Hana meunan, neuboh saka nyoe. Meukeue cit. Nyan bukan manusia. Hana. Paléng-paléng meungeuri ingat nyang daya ka teubiet nyang daya. Si kopi nyang teubiet deh. Kopi 2016. Meungeuri cit. Hana. Teubiet deh si kopi nyang deh. Hana. Meukeue. Nyan ban tata krama hablum minan nas. Nyan deuh meunyoe bak khutubah, tanda peunteng hablum minan, wajéb peulikot kiblat. Masa khutubah. Padahai keu cukup hebat kiblat. Tapi ketika huköm ngon ureuëng, wasiat bitaqwallah, hanjeuet peulikot ureuëng, peugah haba ngon ureuëng. Ha, meunyoe keudeh geubaca khutubah, han sah khutubah. Tab keunoe keu. Ha, beumuphom, ha, muphom. Ka habéh. Berarti tanyoe saat nyoe geubri iéleumé lé Allah, taniet lam até saleuem nyan seujahteura keu malaikat miseue sidroe deuh jén muslim. Nyoe jamaah malaikat jén muslim, jamaah di uneuen, jamaah di wie. Na taniet geubri pahala. Peue jeuet teuma meurumpok bak jalan, tapeugét meunoe mantong, "Assalamualaikum warahmatullahi," hana payah taniet lagoe. Na lagoe phala hana payah taniet. Lantaran jih khusus saleuem keu ureuëng sabab kon teungoh taseumbahyang. Nyoe teungoh taseumbahyang, saleuem seumbahyang rukon. Nyoe taneuk cok phala keu ureuëng, payah taniet jih keu ureuëng, sigoe neuh. Nyang keuh geuboh keuh, keuh droeneuh basa tanyoe. Mukhatab. Meunyoe kamoe beuet di pesantren, keuh zamir khitab. Nyan berhadapan, peugah haba berhadapan. Keuh kum. Jadi makna jih toe that nyoe lagée keunoe, "Alaikum bisunnah." Nyan Nabi 1400 thon, "Alaikum," sang-sang Nabi nyang paih, "Gata lazim ateueh sunnah lôn." Nyan pat Nabi ngon tanyoe nyang meunan. Nyan faedah keuh kum. Ka jeulaih lé seulapeh nyan tamon ju teukrek-krek geu tamon kulu tamon ju. Taruwah dalam seumbahyang. Beurmula sireugék-reugék saleuem ka glah keu sah seumbahyang, "Assalamualaikum." Óh nan mantong hana geupeupanyang lé, hana sakét geunteut geuh, cit óh nan mantong geupiôh. Ka jeuet, tapi nyan ata kureueng. Kareuna sanya ialah nyan keuh lagée nyan nyang na bak Nabi janjongan alam, atawa geubalek, "Alaikumsalam, alaikumsalam." Geubalek. Nyan gohlom na ureuëng kheun, tapi jeuet sah seumbahyang. Kareuna seudeurajat makna jih, teutapi alaikumsalam nyan na ancaman meukruh. Seumbahyang ka bèrèh, garéh mèreng jih meukré, meukruh. Ya. Nyoe beutateupeue di geunaréh-geunaréh, sabab tanyoe kon meunoe sabe, até sakét teuk bak taputroe keudeh, ka beumasalah kadai teubiet geunteut dan udeh bak takoh bak kum ka sah. Ka taputroe warah, bak warah, teubiet geunteut. Ka bateue seumbahyang. Ban tapotong ju, "Assalamualaikum." Ka sah. Nah, nyan iéleumé nyan. Nah, nyan iéleumé membuat kita benar. Nyoe lagée seumbahyang Jumat kan, cukôp le ureuëng tanyoe jak Jumat, ka meuthon geujak Jumat. Tapi gohlom geuteupeue Jumat nyan saboh rakaat mantong beurjamaah, saboh rakaat jeuet keudroe maséng-maséng. Ka padum goe ka lôn peuculok-peuculok han geujeuet keureuja lé ureuëng. Lôn tanggong tée-tée teuh panah saboh han geujeuet. Ya, ni para sudi. Hana meuseubut ureuëng tamong sigoe ban geudong rakaat keudua. Ha, lom imum lé latih. Tapi nyang sidroe lagée rumoh. Li tali gawa tu. Ka keurueng dah, keurueng deh, keurueng meh kan, penting tapi memang ka sah. Barangkat. Nyang geunaréh huköm. Kon geuyue geupeugah geunaréh. Ata beumeuri lam geuyue, beumeuri garéh huköm. Bèk teuh lam garéh nyan tapi ka takeureuja geuyue tapeugah. Nyoe lôn peugah ilôn. Jeuet andai kata na ureuëng beurani beukeureuja lusa Jumat inoe, ha, sah seumbahyang Jumat, hanya saboh rakaat mantong-mantong geuikot imam, ka keudua, ha, geuimum lé. Beutateupeue, kareuna nyan peugateun ibadat, walaupun hana takeureuja. Nyan kheun iéleumé. Nah, tapi, alaikumsalam nyan meunyoe lam seumbahyang meukruh. Meunyoe di luwa seumbahyang hana peue-peue. Alaikumsalam. Nah, hana meukruh. Dan hana meumadai salamun, hana alih ngon lam. Nakirah kheun basa kamoe beuet pesantren. Hana alih lam, hana assala. Salamun alaikum nyan hana sah. Lantaran gadôh alih, gadôh lam, dua boh huru gadôh. Assa. Ya. Pertama. Yang kedua, karena hana hadis untuk menyatakan sah dengan hana alif lam. Beusalahan saleuem dalam tasyahud. Tahiyat akhé, lafai nyang paleng kureueng, meunyoe basa HP second ikheun. Ya, second. Kiban takheun tahiyat second? Ya. Tahiyat second ka glah aja hai, jeuet tatelepon-telepon mantong. Komunikasi jih lancar, tapi hana memori. Ya, second, ya. Nyoe na second. Nyoe kon anjuran keu meuri sagai. At-tahiyatu lillah. Nyan tanda ju pupula hana inan. Beuna turi nyan. At-tahiyatu lillah. Salamun alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamun alaina wa ala ibadillah sholihin. Nyan tahiyat second, sekurang-kurang tasyahud. Hana pakai alif lam. Nyan sah, karena nyan kon saleuem rukon teubiet lam seumbahyang. Nyang tabicara jinoe, saleuem rukon teubiet dari dalam seumbahyang, u luwa seumbahyang. Nyan hanjeuet meunyoe hana alif lam. Dan lagi tidak memadai assalamu alaika. Nyan keu saleuem seumbahyang han sah. Assalamu alaikuma han sah. Dan han sah lom salami alaikum. Maka jika disengajanya lafai demikian itu, lagi geuteupeue hanjeuet keu rukon seumbahyang, geuteupeue hareuem, geukheun cit, bateue seumbahyang ureuëng kheun salami alaikum. Geuteupeue nyang kon nyan saleuem seumbahyang, geukheun cit, bateue seumbahyang. Dan geusyaratkan lom beuna meuiréng-iréng, beuna muwalat antara assalamu ngon alaikum bék meulheueng. Beumeuiréng assalamu alaikum. Meunyoe hana iréng ka treb assalamu, treb keudeh. Alaikum, nyan tali. Hana muwalat. Nyan geusyarat muwalat. Jangan ditamah, jangan dikurang lafai laén nyang ubah makna. Bandeng bunoe dalam teukeubie hareuem, bék meutamah-tamah. Takureueng hanjeuet, tatamah hanjeuet, lagée lam kanan nyan mantong. Beurmula saleuem nyang jeuet keu rukon wajéb seukali saja. Jikalau hana geungieng keu kanan, hana geupaleng keu kiri, nyan ka memadai. Rupanya meunoe, nyang wajéb nyan ila wajéb. Assalamualaikum, nyan nyang wajéb. Warahmatullah sunat, ngieng blah uneuen pih sunat, dua boh sunat. Assalamualaikum warahmatullah. Nyan wajéb, kum, warahmatullah sunat. Belok keu kanan sunat. Nyan, ni meurasa keudeh sekarang. Assalamualaikum warahmatullah. Nyan sunat. Kalimat salim dua sunat. Warahmatullah sunat. Paleng kiri sunat. Jadi, sejauh tateupeue patok-patok rukon, nyan mandum na phala. Meunyoe hana teupeue, phala jumlah, phala lam tameueng raya. Hana meurasa lagée jak kota besar kan? Ho ka jak Medan, rupanya bak terminal PM toh inan laén sahoe hana leupah. Hana taeu keubon binatang, hana taeu air mancur. Jadi hana meurasa ada masuk ke kota Medan. Meunan keuh takheun pahala seumayang, pahala tameuraya, pahala jumlah. Jadi teupeurinci hana, sabab hana bunoe, hana tatu'oh. Pi ban woe sidroe ureueng, woe Medan cit. Ji na jak keubun binatang, na jak u gereja, jak u meuteung, na jak u nyoe. Kok panyang ceurita jih. Ikah apa keuh? Ikei nan wa, tapi nan pemtoh. Aku jeuet jak, ya, udah kudutan. Ya, ureueng seumayang na jumlah. Nyan kheun pahala jumlah. Pahala na, apa ka peurintah Tuhan mandum na pahala. Ya, meunan. Hana paleng jih. Sekali dengan hana paleng sekalipun. Karena hanya sekali nyan telah tetap Nabi adalah ia Nabi, saleuem sekali saja dengan hana neubeupaleng Nabi. Nyan sekon. Nyang akmal, "Assalamualaikum warahmatullah." Dua kali, sekali paleng keu kanan, sekali paleng keu kiri. Padahal beupaleng ia si musalli pada kali mandua paleng hingga deuh boh mieng rot uneuen di-eu lé ureueng jamaah di uneuen. Deuh boh mieng rot wie di-eu lé jamaah rot wie. Nyan óh nan paleng ka na sunat. Ladôm meunoe, ureueng ladôm kon mandum. Di tapi, "Assalamualaikum warahmatullah." Bak geukheun keunoe dalam, hana payah. "Assalamualaikum," hana payah göt meunan. Teunang mantong. Nah, ka deuh nyoe keu ureueng jih, ka jeuet. Tiep lhèe deh, deuh nyoe keudeh ka jeuet. Ka talaksanakan ibadat sunat beupaleng. Hadis sahih nyan. Lagi, nyang kali tapeugah bunoe. Lagi geuniatkan ia deungon seukali nyang kanan, geuniet geubi saleuem man seukalian jamaah di kanan gobnyan, na disinan malaikat kiraman dan manusia nyang laén, dan jin nyang mukmin, nyan geuniet mandum. Nyan na pahala. Lagée jak seumeujid kan, phon geuniet geujak nyan geuiktikeuet seumeujid teumpat geuridha that-that lé Allah. Beuna nyan, maka geujak. Lagée ureuëng keupeue jak u geudong bak ié na kuah beulangong. Jak keudeh. Jadi nyang keumudian, masjid kapan pun tajak uroe malam taklim atau salat jamaah, taiktikeuet ilée nyoe teumpat neuridha lé Allah. Alian taniet masjid tajak kunjong Allah. Taniet lom tajak duit tajak preh salat jamaah. Taniet lom duit tajak lindong droe jauh daripada maksiat. Karena masjid hana maksiat. Taniet lom tanyoe manfaat ilmu di masjid. Dakala tapeugah gob, dakala ipeugah lé gob keu geutanyoe. Jadi padum boh taniet, tatuho niet limong boh, berarti limong boh pahala. Karena innamal a'malu binniyati, hanya saja mendapat pahala amalan sekira-kira taniat. Iktikaf lom. Ya, deh. Jadi lam masjid teurijak meunyoe teuingat teuneubri lé Allah na limong boh tahap pahala sidroe tanyoe sekali bergerak. Meunyoe hana tapotong-potong meunan iéleumé, berarti pahala umum lagée bunoe. Pahala jak u Medan bak terminal Pelangi. Hana tatamong bak supermarket, hana tatamong bak Medan Plaza, hana tajak. Ka keuh hana teupat. Nyoe meunan cit. Teuma lantaran tanyoe meunoe hana biasa tameunit-meunit, ka keuh hana rhot taniet. Mata meunoe ka rayeuk, teuma meunoe puih. Puih that ka rayeuk, leupah jam 2, yoh ubeuet, dan jak seumayang nyoe, seumayang ka tajak ubeuet mandum kan. Tayoe tajak seumayang bak SD. Nyang ata 2015 paih na meusapeue danjir. Hana. Tatrok reundah mandum. Tatrok reundah geuma fai, ék geuma fai. Nyoe jinoe ai lé. Nyan ka na taniet. Blah wie meunan cit. Imum meusti teungoh imum, nyan teuh taniet. Timang ngon dayong. Teuh taniet. Taniet nyang peurtama. Baru nyang malaikat-malaikat di roh. Nyoe ka nyang blah anu, teuntèe saleuem peurtama. Nyoe ka nyang blah anu, saleuem keudua. Nyoe ka nyang timang, jeuet beurangkali. Lam bèk hana tapeurôh. Masalah geuh nyan hana geuniet keu geutanyoe. Keupeue hukôm geutanyoe teuh tamita phala droe teuh. Nah, taniet geutanyoe, geuh nyan hana geuniet geutanyoe, hana phala. Tinggai phala saleuem seumayang sagai. Hana phala niat. Tanyoe ka lheueh tapeugah, geubri phala meunurot kadar niat. Nyan bak tapeubiasa nyan memang puta, hana biasa lom. Cuba. Jinoe na umu tanyoe ka 54 thon. Sak nyoe tateupeue ék mungken teungoh teuh. Ya. Tanyoe tateupeue. Ka lheueh taudép meutateupeue dan 54 thon ka u likot. Tapi nyoe biasa, insya Allah, teuingat dah. Lôn sambông jeuet beu deungon saboh paket. Nyoe tanyoe keu maté teuh mandum. Nyoe kan? Bak watèe maté na peusan Nabi bacut, "Laqqinu mautakum." Tapeuintat syedara geutanyoe nyang keuneuk-neuk maté deungon kalimat la ilaha illallah. Nyan hinan. Hinan titik pembicaraan nyang lôn keuneuk peugah lé lôn jinoe. Nyoe kheueh meuzikir jinoe, bèk taharab sapeue-sapeue, taharab bak Allah. Tapeubiasa meuzikir, sipu mantong tamohon bak Allah. Deungon tabiasa nyoe bacut, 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 beuneubi Allah sigoe mantong lôn kheun, sigoe mantong, sigoe mantong lôn kheun, até neucok nyawöng lôn. Nah, keunan taniet mantong hana payah pike panyang-panyang that. Teuma kon ka tatanyong teuk, miseue hana tapeubiasa jinoe kon bak adat ék meuteumé kheun. Nah, kan? Bèk lôn peugah bah nyan. Bah laén lôn peugah. Miseue jinoe tateupeue mandum inong agam lam ajaran tanyoe geuyue kheun bismillah tapajoh ngon tajép. Lantaran hana biasa, sak nyoe pajoh bu hana kheun nyan sak nyoe ban. Jép kupi, pajoh bu hana kheun. Pajoh na. Hana biasa. Jadi mandum ala bisa. Nyan. Nyang keu ulang teuh geuzikir, karena pasti tanyoe geusut nyawöng meudua lé Allah, tameulakée deungon syahadah limong boh watée tasalat, tabantu deungon zikir, "Idza qadaitumus shalah," meunyoe ka lheueh seumbahyang, "fazkurullah," tazikir keu Allah, bék takeuléng ulée takeuléng keu meuteumé kheun uroe ha mantong ka jeuet. Nyoe, ya Allah, beuneupeudin keu lôn po deungon lôn zikir nyoe po kon, sigoe mantong watée nak cok nyang walaupun hinan jikong lé moto bak aspal, neupeudin sit ya Allah keu lôn. Maka ha teupat nyoe geutanyoe nyoe, kadang sin bak aspal nyan, kadang nyang teupat nyan. Dan teutap peugangan keunan keureuléng jih. Tabiasa bacut-bacut, insya Allah. Sabab Po tanyoe ka na meujanji, "Yusabbitullahu alladzina amanu bil qauli sabiti." Allah geupeuteutab ureuëng mukmin deungon tutoe nyang teutab. Teuma meunyoe tanyoe mantong hantom tameuzikir putra lam geupeuteutab bak tanyoe, meudroe hantom talatih. Geupeuteutab ék taplueng bak uroe lomba lari. Pajan geupeuteutab? Meunyoe na taplueng hari-hari latihan. Teuma uroe nyan lomba lari, uroe nyan taplueng phon, ék teutab plueng. Jadi plueng capang ba teuh. Nyan, bék lé lôn peugah panyang-panyang that. Teutab musti diawali oleh latihan-latihan. Meunan cit tanyoe Main tinju, hana tasoh hanoe lé 1 kilo, mayun tatamah 2 kilo, mayun tatamah 5 sampai 100, mayun tamah-tamah. Teuma bak 100 laju tagantung hanoe tasoh. Nyang ka mulak tanyoe likot. Nyan na biasa. Ya. Jadi nyang peureulée tapeugah nyang keuh bah teusut nyawöng. Ha, teusut nyawöng, nyoe keuh tasek-sek Allah, tasek-sek la ilaha illallah. Tasek-sek, bék tapike hana geupeuléng keu imum, hana urusan keu imum. Keu imum ijak kafan droe geuh. Itanyoe, ijak kafan droe, geupeuléng. Ka lheueh, ka lheueh seumayang, ka lheueh urusan. Masalah seubut Allah droe deh. Na geuikot, taikot nyang pih jeuet, hana geupeugah tak puroe. Ya, meunan. Nyan ban tanyoe dalam masalah niat. Nyan peugah bah niat, kan? Nyan niat nyan, geumeuratéb nyoe na niat geuh. Ho niat, beumeuteumé kheun uroe ha, nyan niat. Program keureuja jih na ho meukeureuléng. Ha, ban peugah that pasal. Nyan peugah bapak ibu nyang beulagée lôn peugah. Meunoe pih tanyoe ngon mak namiet, tanyoe dalam jih luwa ka hana mangat cit. Bèk ilée, bèk ilée lam syeuruga, meuteupajôh bu pih hana mangat, nyoe pada jak keudè, jak u keunoe geudong. Tanyoe luwa jih dalam hana mangat, beu niréng deh. Baru mangat kan? Nyang geupeurunoe kan? Ya. Nyang baru mangat ngon mak namiet. Meulakée bak Allah uroe malam, sabe-sabe tameulakée beuneuputrok hajat. Hana payah leubeh that. Dan teumé keu nyan dan teuka teupot deh. Ka jeuet bak uroe teusut nyan. Tapi na cara. Ya, niat. Peue meuratéb nyang lheueh seumbahyang hana mampu, peue ramon po. Beutôi hana mampu, tapi lôn cita-cita lôn atau niat lôn, lôn mohon bak Allah deungon lôn biasa nyoe, lôn mohon bak Tuhan beupeudin sigoe lagée lôn kheun nyoe, sigoe mantong teuk até rab teubiet nyawöng. Ah, beres, ya. Ka. Soal. Peutapa kiranya taniet ureuëng nyang rot wie imam geujaweueb saleuem imam deungon saleuemnya makmum nyang peurtama, padahai imamnya gohlom lagi geubri saleuem di atasnya. Nyan, bunoe di awai peugah haba, makmum sunat geujaweueb saleuem ngon imum. Teuma imum rot wie. Di wie imum makmum rot wie blah tunong jeuet lakée ngat mangat. Pakiban geubri saleuem peurtama makmum blah tunong geupuroh niet keu imam, seudangkan imam gohlom geusaleuem keu kiri keudeh keu gobnyan. Meuho peusoalan nyan, meuho. Gohlom meuho, ya? Tabicarakan makmum mandum-mandum sunat até saleuem seumbahyang geuniet keu teungku imum. Nyang inan na sai haba. Itanyong lé gob, hai pakiban geuniet lé makmum blah wie teungku imum. Pakiban geuniet lé makmum blah wie teungku imum geubri saleuem keu imam, seudangkan imam gohlom geubri saleuem keu makmum nyang rot kiri imam. Ka baru sidi kan? Ha. Pih hana rab deh, tantang golom-golom upat nyan. Ah, cit peugah habéh, cit peugah habéh, karak roh. Ha, karab rab. Memang beutôi, hana taweue lom kan. Ya, ka ingat, kalon, nyoe kalon. Nyoe teungku imum. Nyoe imum di teungoh. Nyoe hinoe makmum. Nyoe peue takheun nyoe blah nyoe? Ah, blah wie imam. Ka. Nyoe makmum. Blah uneun? Ha, teujadi peusoalan. Makmum mandum nyoe sunat até geubri saleuem beurôh imam geuniet. Ha, ka. Ka jeuet di ureuëng blah nyoe. Ya, até geubri saleuem keu nyang keunoe ka lheueh keunong saleuem nyang keu gobnyan. Teuma di ureuëng blah nyoe kon keunoe geubri saleuem phon. Keunoe geubri saleuem phon di ureuëng blah nyoe. Ha, geubri saleuem, "Assalamualaikum warahmatullah." Pakriban geujak niet beurôh Teungku Imum lam saleuem gobnyan. Seudangkan imam mantong gohlom geuniet keu gobnyan, gohlom geusaleuem. Barô saleuem blaih anoe gobnyan. Nah, nyan persoalan. Teu'oh kan? Dan padum teu'oh ya? Nyan eunteuk, nyan eunteuk kan, eunteuk até ka clear nyan. Nyoe seudang persoalan. Nyan ka clear ka nyoe meunan. Makna jih meunoe han jeuet, hana geuniet di imam blaih, makmum blaih wie Teungku Imum, hana geuniet. Keupeue geujak niet keu imum mantong gohlom geuniet keu gobnyan, kiban tabalah. Nyan ban persoalan jih. Ata tabalah nyan keu até ka lheueh geuniet keu tanyoe, baru tabalah keu gobnyan. Nyan hinan terjadi persoalan. Nyan keuh baru geujak padum jeuet. Meunyoe meunan makmum banmandum meusaboh seumeujid. Nyan, pajan gobnyan geumula saleuem. Boh na geuniet lé atawa hana geuniet. Pajan geupeuphon saleuem makmum. Jaweueb jih, óh ka seuleusai salam imam seublah kiri. Jadi blah kiri ka keuneuk nyan kan? "Assalamualaikum warahmatullah." Baru geujaweueb, "Assalamualaikum warahmatullah," geubalah. Ya, dan blah anu, lheueh keu kiri sit geusaleuem. Pokoknya makmum mendapat izin resmi memberi salam setelah salam imam kali kedua. Ya. Nyan na sit sidroe-droe tanyoe. Nyoe masalah saleuem lé, masalah niet teuk laén lom. Pokoknya saleuem tanyoe até ka habéh saleuem imam keu kiri, nyan hinan baru tapeuphon tanyoe makmum. Masalah hana taniet, tamafala lom. Hana taniet, ka beutôi saleuem. Habéh saleuem imam kanan kiri baru tamulai taphon. Nyoe na niet, tamafala niat, hana niet, sah seumbahyang sagai. Saleuem teutap beutôi. Ha. Na sit ureuëng tanyoe lam jamaah. Baru phon di Teungku Imum, "Assalamualaikum warahmatullah." Kan ka laju, hana geupreh siblah teuk Teungku Imum. Na sit meunan. Lam sipu teuk ka meusambot imum ngon makmum. Nyoe na ulôn peugah lam saboh model teuk. Ya, made in China. Assalamualaikum warahmatullah. Ya, hana kheun lé meunan. Alèh teuh gurèe nyan blah noe hana kheun lé. Padahai sunat imum blah noe beudeuh jihar, blah noe beudeuh jihar. Mangat jeulaih bak makmum, bak gobnyan ka habéh seumbahyang geuh, baru dimulai makmum. Nah, nah, imum meunan. Assalamualaikum warahmatullah. Nyan salah hana su rayeuk, ka saleuem beutôi. Han sép persen kana, hana geupeurunoe meunan, hana geupeurunoe meunan lam seumbahyang, geupeurunoe saban uneuen ngon wie. Mah hana geudeungoe até nyoe. Nyoe kon gratis nyoe. Di gob 12 thôn ibeut na ileumèe nyan. Tapi 5 minèt sagai. Nyoe jinoe ka hayeue lom, ka na bak YouTube lom. Lam keuleumbu na meurumpok ileumèe. Jameun mulai boh ayat 15 thôn baru jeuet teuh ayat seubayang. Ya, bang? Makruh. Makruh tang nyan, bunoe kon mungkin hana. Pat-pat lam keliru, keunong peulanggaran teuntang nyan jih. Ha, lagèe ureueng beuet cit. Bak ikhfa salah, ikhfa saja salah. Izhar beutôi. Nah, meunan. Jawab teuk, sanya yang demikian itu diperbuati ateueh sesungguhnya nyang na sunat huköm bagi makmum bèk dilèe geubri saleuem, melainkan kemudian lheueh salam imam mandua salam. Nyoe meunan meuteumé huköm keu makmum, Sunat bagi makmum geupeuphon saleuem lé makmum. Sunat peuphon, saleuem wajéb. Sunat peuphon até ka abéh saleuem imam seublah kiri. Nyan inan peuphon. Jan-jan teubawa, nyoe ka na trép meudeh kan? Lôn kalon teubawa trép, miseue inoe ka lheueh lôn peugah-peugah meuulang-ulang kali. Sunat tadong dalam saf, até ka abéh geukamat. Keungieng lé tulông geudong ju. Nyi geudong ju. Teupeungaruh. Ya, han geujeuet peutheun. Kareuna gob cit jai ka idong. Ya, na peureumeun bah cukéh-cukéh, takira ju nyan meunoe ju. Hana geutu'oh lom. Teuma meunyoe keu bèk lé lôn peugah, miseue meupeungaruh nyan pat si ati na péng dan nyoe mantong bayeue kupi lé gob. Ya, ileumèe ka na, mantong peungaruh ngon peungaruh ileumèe gob, keupeue ileumèe tanyoe man. Ah, bah beuna deh. Nyan ka tamah pala lé deh. Ya, keu, numuho tamong deh nyan. Balai peugah tamong nyan. Nyang keujeuet bunoe kon kana inoe 5 menit. 5 menit lheueh azan, salat qabliyah. Teuma itu kon qada suboh tatak aju peue keu qabliyah. Keunoe ju lam saf. Igob isinoe nyoe saf awai. Lagèe mantong bola mari halakab lawan PSMS kan bak gari beudeuh gawang jih, beudeuh gawang jih. Bak hana teuingat keu meusipak trok ngon patu main bola, teutap hinan geuduek. Beudeuh mandua blah penjaga gawang. Nyoe keuh dia. Saf pertama. Kira-kira asai na kosong keunan. Nanti tinggai tadong tu maka kamat hana payah pakai nyan. Sabab kamat kon panggil orang jauh. Tapi ingat mantong ka jeuet neudong. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la, ka jeuet neudong. Dak pasal nyoe, nyoe ka jeuet neudong, ka jeuet neudong, ka jeuet neudong. Meunyoe azan, memanggil, "Hayya 'alas shalah." Payah gisa keudeh. Gisa nyoe keudeh pu, neujak ju keunoe hai, bèk lé neuhong inan. Neujak ju keunoe. Ya, gisa. Tapi meunyoe kamat, ureueng ka meuteumé lam meuseujid, tapi teuh ka tuh, ka nyoe tu. Hana lé nyan. Tapi gohlom geupiôh lé, oleh hana geudeungoe lôn peugah lé pu. Talok lôn meunoe sabab hana awak peugah laén. Igob até teupeugah MM, LC, lôn MS. Rasa krung MS. Nyang kinan talok lôn. Hai buet meunyoe buet hana-hana phala, biasa jih meunyoe ureueng meuiman hana geutem. Nyan buet nyan lôn peugah cuntoh Teungku Dahari. Tanyoe di inoe sihat pikeran teuh. Droeneuh bagaih neujak bak jalan. Na péng lam kih 50 ribèe. Siran neujak neutiek lé bak tanoh, neucok bak soe lam kih. Neujak neutem, neutem. Ya, keuh. Neutak tem. Ui, keuraun seudeh. Tiek dia tacok bak soe lam kih, tiek na bak soe lam kih. Padahai warah teuh. Nyang keuban buet amal, meunyoe kon dari peutunyok teutab hana geubuet. Lagèe hana jeuet takeureuja meunyoe kon dasar peutunyok syarak. Hana jeuet buet, hana jeuet tatimang-timang ngon pikeran. Bèk lam mangat-mangat tanyoe, hana jeuet. Bèk na ureueng buet, nyoe dasar tek ileumèe. Jadi buet meunan galak-galak. Galak tu, dum galak tu. Jadi ureueng azan, "Hayya 'alas shalah." Nyan meunyoe iteubiet arti laén, huköm jih hareuem. Hana iteubiet arti keuliru, huköm jih meukruh. Geuteupeue arti nyan keuliru, geukheun cit murtad. Toh cuntoh miseue lôn peugah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan meunyoe geuteupeue arti murtad. Lagèe ureueng seumayang kayèe that ka azeub na, hana meurunoe-meurunoe kan. Ka geujak mantong sira geujak hana meungieng-meungieng lé kayèe that. Ka deuh gobnyan buet keuliru sayang. Di Bainsah umu ka 52, geuteukui sabe geuwoe i Medan pih beureukoh, Sibolga jih. Bari ka geuwoe seumayang teuk, ayat seumayang jih ata jameun jih. Geukheun teuk, ie mata ka tijôh, ha. Sang-sang ka bak binéh nurka, ka ié jandum ye. Ha, seumayang tu meuteu'oh pura-pura seumayang khusyuk nyan. Gobnyan bak hukôm kon. Peudong trép geude geupike lé. Allahu Akbar. Nyan pat salah. Ha, nyan hana geutanyoe sapat seumayang, nyan hareuem hukôm. Lantaran hana geuteupeue arti. Meunyoe geuteupeue arti, geukheun cit, teumeurtad. Ha, bukan nyan bahasa Arab. Jadi, lagée miseue bak azan di, hana geupakée, meunyoe kheun beuet kamoe jameun ta marbutah. Geukheun meunoe, "Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah." Nyan hareuem. Peue hareuem? Keunoe neujak lam nuraka, keunoe neujak lam nuraka. Nyan meunyoe hana ta marbutah meunan makna. Muwon laju. Mandum buet beuna peutunjuk. Hana payah manyang dak ileumèe. Seukira-kira peue takeureuja, beurôh lagée heuet droe, bék galak-galak geutanyoe. Lôn na peutunjuk. Nyang na peutunjuk, meunyoe kon hareuem, ka keuria. Lagée tak peuna-peuna sujud, teulheueh treb keudeh cingeuk. Tadai imum lhée goe mandum, lôn na teupeu keu imum lhée goe mandum keu. Nyoe bak teulheueh sujud teulheueh karab duek di akhé. Keuneuk trok tujoh-tujoh goe, takheun gohlom cingeuk-cingeuk. Na si imum meunan. Ya, meurok galak keu nyan, ya. Nyan sana lhée goe. Mandum beuna peutunjuk, tameulakée bak Allah, tanyoe ka tuha-tuha. Ada biuk nyang badat hana lé pat lé, beurôh mantong. Nah, soal. Nah, jadi, ka soal lom. Betapa kiranya saleuem seumbahyang itu beuna taniet lom ka lôn teubiet lam seumbahyang. Saleuem keu malaikat, saleuem keu muslim di kanan, saleuem keu jin mukmin di kanan, saleuem keu imam di kanan. Keupeue payah taniet sare? Ha, padum pu? Peurtama, niet teubiet seumbahyang, niet keu malaikat, niet keu jin mukmin, niet keu ureuëng muslim, jamaah rot, niet keu teungku imum. Bak saleuem saboh, pahala limong boh atut. Kana limong ho ileumèe tapasang, limong boh jarengan, limong boh lubang. Saboh-saboh lubang na pèng 5.000. Limong kali limong, 25.000. Ya, nyan ban istilah bak nyoe. Kana lubang, kana lubang. Ha, teuma meunyoe hana ka keu lagèe bunoe rot, rot saboh lagèe pahala. Nyang keupeue taniet, seudangkan keuh ipomi jikok barikum, ka jeulaih keu ureuëng nyan mandum. Jawab, orang yang beri salam di luwa seumbahyang hana payah niet, tidak ada baginya salamnya tukang puet yang meumaleng ia di tempatnya keu ureuëng keupada laén. Nyoe i luwa, meurumpok ngon "Assalamualaikum". Nyan khusus kalimat kum nyan keu gobnyan, hana soe puet. Seudangkan lam seumbahyang, "Assalamualaikum" rukon seumbahyang. Kon saleuem keu ureuëng, keu rukon seumbahyang, meuhana takheun nyan, han sép rukon seumbahyang bateue. Jadi, untuk nak cok pahala sampingan, payah taniet. Ya, keu pahala sampingan. Nyang takheun nyan geupeutreun lé Rasulullah keu rukon seumbahyang, tapi geubi mengambil pahala sampingan. Catatan jih dengan niat. Taniet tateubiet lam seumbahyang ka saboh pahala. Taniet keu malaikat pahala keudua. Taniet keu jin mukmin pahala keulhèe. Taniet keu imam pahala keupeuet. Taniet keu jamaah uneuen pahala keulhèe. Ya, nyan mengambil pahala sampingan dengan niat. Han meumada lé ngon kum, karena kum nyan geupeutreun Nabi rukon seumbahyang. Nyan geupeugah lé gurèe. Adapun saleuem lam seumbahyang kadarnya wajéb. Wajéb pada keuluwa dari seumbahyang nyan hana cerita tateubiet lam seumbahyang, melainkan meunyoe haji koh ôk, meunyoe seumbahyang kheun assalamualaikum. Nyang keu rukon nyan nyang han item saleuem tanyoe keu ureuëng. Peue nyang han item, seudangkan i luwa seumbahyang pih meunan takheun. Han item tamong ureuëng nyang takheun assalamualaikum lam seumbahyang, sabab geupeuruntukkan jih keu rukon seumbahyang. Kareuna meuingat jih rukon seumbahyang, han ipajoh keu ata laén meuhana taniet. Ya, meunan. Baru ipajoh keu imum, keu makmum, keu jin, keu malaikat, beuna taniet. Kepada segala makmum dan nisbah bagi sunat, nyan untuk cok pahala sunat. Asai ka sunat, berarti ka geubri pahala. Maka berkehendaklah ia keu niat, karena na sarif ini, ya, na neuduek rukon saleuem nyan neuduek jih keu rukon seumbahyang. Dan jika na ia sareh kum sekalipun itunyok keu ureuëng, tapi han itunyok. Lantaran geupeutrön keu rukon seumbahyang, hana itunyok keu ureuëng lé kum nyan. Karena tatkala na sareh disyaratkan padanya qasad. Ya, ban. Karena saleuem nyan rukon keu rukon seumbahyang, beuna niat qasad untuk tapeurôh laén. Nyan lagée tanyoe meujunub. Kon hareuem baca Quran, geubaca kalimat tadeungoe Quran, tapi nyan geuniet geubaca calitra Nabi Yusuf. Hana hareuem. Sabab hana Quran. Hai bukon Quran nyang babah cit. Ya abati inni ra'aitu ihda asyara kaukaba ra'aituhum li sajidin. Geukalon Nabi Yusuf bintang itu gobnyan. Baca calitra nyan. Hai peue kabuet kah golom meunan junub? Hana peue pernah kai kubaca calitra keudroe ku. Ya, nyan calitra hana hareuem, sabab hana geuniet geubaca Quran, geuniet geubaca calitra Nabi Yusuf. Hana hareuem, hana. Sabab geuhuköm bak taniet. Ya, geuhuköm nyoe karena taniet. Peue? Meunyoe mat nyan laén bah. Nyang hanjeuet, ata hanjeuet lagée ureuëng. Keupeue ka meuzina? Hai konek keubat sakét keu ié. Hanjeuet kan? Nyan sika ata hareuem. Ata hareuem han item beurubah deungon taniet, walau gét taniet. Han item beurubah. Hareuem phon kon jih. Nyoe hareuem baca Quran lantaran meujunub. Phon kon, phon kon hareuem baca Quran. Hareuem dudoe karena ka junub. Jeuet tapeugisa bak phon bak hana hareuem. Nah, jeuet ka phon kon hareuem, gimana peugisa-peugisa laén? Nah, mana cara? Cara. Meunyoe mat, hanjeuet takheun nyoe, nyoe lôn mat calitra. Hanjeuet. Keu zikir. Keu zikir, dak baca zikir jeuet. Sidroe ureuëng meujunub geukheun subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Gohlom manoe junub jeuet. Bakon Quran nyan. Ya. Ha? Meunyoe Quran hanjeuet. Nah, nyan Quran. Adapun saleuem lam seumbahyang keadaannya wajib untuk teubiet lam seumbahyang. Dan geuhubungkan saleuem kali keudua deungon saleuem kali pertama. Pada demikian itu, beuna niat. Teuma bék awai ni, nyoe awai tani ka bateue seumbahyang, gohlom takheun assala ka tani nyoe ka lôn teubiet nyoe, nyan ka. Ha, gohlom sah seumbahyang. Beusigoe assalamualaikum ka lôn teubiet lam seumbahyang. Serta sejahtera malaikat, masyarakat, jin-jin nyang jidong ngon imum. Karena tertentunya bagi sembahyang itu jadi sah di UKB. Roh lom, di kanan tanyoe, di kiri tanyoe, gob geuistirahat ka lheueh geuseumbahyang. Taseumbahyang sampéng gobnyan, gobnyan jeuet taniet. Nyan gobnyan na sunat balah. Ha, kon wajéb balah, sunat. Maka nyoe sidroe ureuëng di ureuëng tanyoe. Ka lheueh geuseumbahyang geupiôh. Ya, "Assalamualaikum warahmatullah." Nyan geu, "Waalaikumsalam." Nyan sunat. Meunyoe di luwa wajéb. Meurumpok, "Assalamualaikum." Nyan wajéb. "Waalaikumsalam." Tapi meunyoe sunat, meunyoe lam sambayang, "Assalamualaikum warahmatullah." Atau na ureuëng sidroe teuk beulawi, "Assalamualaikum warahmatullah." Nyan gobnyan sunat geubalah. Hana geubalah, hana sapeue-peue. Tanyoe ka na pahala sabab na taprogram niet keu gobnyan. Nyan. Atau di kirinya itu orang tidak sembahyang. Hana lazim akan dia geujaweueb saleuem tanyoe walaupun na taniet. Karena saleuem tanyoe itu kon keu gobnyan di tanyoe. Teuma tapeurôh gobnyan lam niat, lam lafai han itamong gobnyan. Lam asala nyan han itamong, nyan keu rukon seumbahyang. Ho rot itamong, rot taniet lam até. Ha, lagée ureuëng kheun Quran bunoe, surat Nabi Yusuf, ha, surat Yusuf. Bak geudeungoe kon Quran, tapi han jeuet Quran, kana geuniet calitra. Ha, hana roh keu Quran. Ha. Bagi tahlil tidak, bagi takmin, ya saleuem di luwa seumbahyang bagi memberi aman gob. Nyan teungoh saleuem, nyang panyang singoh beungoh meunan ulôn peugah ngat saboh paket, meunan sehat lôn, meunan sakét-sakét. Ya, memberi aman. Assalam, nyoe tanyoe ureuëng hana geuturi. Assalamualaikum. Nyan na ureuëng wak ureuëng-ureuëng kupi. Makna jih até taboh teujeumah ngon tauhid kiban. Teungku, bék yo neuteurimong lôn tuan inoe. Keuhadiran lôn keunoe hana lôn jak buet nyang rusak-rusak. Lôn ba keunyamanan keu droeneuh. Hana meuganggu harta keuhormatan droeneuh hana. Nyan lôn jak keudeh, dari sideh lôn jak, nyan lôn jak ba keunoe. Nyan makna assalamualaikum. Makna droe. Seuôt droe nyan, "Alaikumsalam, i kamoe pih duek jinoe, i kamoe pih sanggob memberi kenyamanan keu droeneuh, han meuganggu harta keuluwarga droeneuh, jeuet neuduek inoe." Nyan bak makna saleuem. Tajak tabi keumeunangan, ureuëng jaweueb ideh geubi keumeunangan droe. Jadi ka teunang tanyoe. Nyan kalimat nyan hana lam bahasa gob, maka seulamat peutang nyan hana nyan. Nyang keu tanyoe peutang, peutang keu tanyoe. Seulamat pagi. Kon tanyoe seulamat pagi, tanyoe teutap meuramah teuh. Nyan bahasa gob, hana makna itu, na makna. Assalamualaikum, nyan na makna. Tajak nyoe taba keudamaian, geuseuôt deh, geuteurimong tanyoe deungon keudamaian. Ka beurani tanyoe, tanyoe beurani tinggai hinan, gobnyan beurani geuteurimong tanyoe, hana lé gangguan sapeue. Itu nyoe lé lafai, "Assalamualaikum." Dan takmin. Maka cukup hai, tapi hana lé geutarek makna meunan lé ureuëng tanyoe. Jiôh ka, rot sudut makna ka jiôh. Takmin, makna takmin memberi aman. Yang geumaksud dari saleuem. Maka ureuëng hana ragu lé, nyan jih pasti muslim. Hana teupat gampông, muslim jih, jak ba keumeunangan, peue bék tateurimong ngon ka trok syara teuh. Ya, ban kheun ureuëng gampông nyan. Nyang wajéb tanyoe po teumpat tajaweueb dia saleuem. Lagi karena sahnya orang sembahyang tidak ia omi, gobnyan kon hana su, na su geuh bagi kitab jeuet. Dan karena ini, jikalau diberi saleuem ateueh gobnyan teungoh geuseumbahyang, trok ureuëng sidroe ibi saleuem, hana payah seuôt saleuem. Teungoh seumbahyang. Seumbahyang ka geuyue ngieng keunan bak tanoh. Allahu Akbar. Bak teumpat sujud. Kan seumbahyang blah deh, blah deh pintoe. Seumbahyang meunoe. Allah, keudeh keu tamong ureuëng blah noe. Assalamualaikum. Keu ureuëng seumbahyang nyan sabab ka ngieng keunoe. Ngieng keu. Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tamong sidroe ureuëng rot pintoe, gobnyan blah deh. Baik gobnyan ukeue, peugah lé ureuëng tamong, "Assalamualaikum." Nyan pigan nyan, nyan bék geuseuôt cit. Hana payah seuôt, hana wajéb seuôt. Ya, hana lazim jaweueb. Tetapi sunat baginya geujaweueb nyan sunat. Maka kias demikian itu, bahwa disunatkan menjawab di sini pula, demikianlah tersebut lam Tuhfah. Ya, bacalah sunat tu. Teuma nyan hana ureuëng peubuet, meunyoe teungoh geupeugah sagai. Disunatkan memulai saleuem tiep-tiep dua geusaleuem padahai mantong muka u kiblat. Menyudahi akan dia serta dengan kesudahan berpaling. Ya, meunoe. Nyoe kiblat. Nyoe sembahyang, kan? Nah. Kabeh. Assalamualaikum warahmatullah. Gisa lé keunoe lom. Nyang ka timang, "Assalamualaikum warahmatullah." Bék tacok meunoe ladôm ureuëng. "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum." Hideh jih geubalap keudeh. Peugisa lé bak teumpat sujud, sekadar saboh nafah, baru mulai. Nyan adab tata krama kerja. Ya. Dan disunatkan bagi makmum bahwa tidak memberi salam ia, melainkan kemudian dari selesai imam, dari salam imam mandua kali salam, seperti tersebut dalam kitab Tahqiq. Ya. Terkadang hareuem saleuem kali kedua. Dan bila na seutanya asar dahulu nyang jipeubateue seumbahyang, seperti lheueh saleuem pertama, "Assalamualaikum warahmatullah." Thap ideh beugeunteut. Nyan hareuem geubalek keu kiri sigoe teuk. Kaseb nyan ka sah seumbahyang. Dan ceuek pada mudah sampoe sipatu, aléh ka abéh watée lé gohlom, bék lé saleuem kali keudua, seb sigoe. Seperti beuniat iqamah ureuëng meurantau, seb sigoe saleuem, dan meudapat orang teulanjang akan kain, lheueh saleuem peutama pok rhot ija. Bunoe seumbahyang gét nyak adik, hana sempurna. Lheueh geusaleuem paih rhot ija. Aléh malaikat jak tiek lé pani meuka kana ija. Nyan bék lé saleuem keudua. Bateue seumbahyang sabab kana ija. Meunyoe saleuem phon sah. Dan keuluar watée Jumat, bék lé saleuem keudua. "Assalamualaikum warahmatullah." Ka geubang asa. Nyang ka seb, ka sah Jumat. Karena sahnya saleuem keudua itu, dan jika tidak ia suku dari sembahyang, tetapi adalah ia jumlah daripada mengikut akan dia sembahyang. Ya. Dan sunat berniat keluar dari sembahyang dengan salam yang pertama, supaya keluar daripada khilaf pada mewajibnya. Ya, rukun sembahyang. Sambil tabaca assalamualaikum, lam até taniet ka tateubiet lam sembahyang, nyan huköm niat nyan sunat. Nyan keuh nyan, ileumèe tanyoe malam nyoe meunyangkot deungon sunat saleuem sembahyang. Nyang peutama sunat taniet tateubiet lam sembahyang, nyang keudua sunat taniet keu imam, keu jamaah di kanan, malaikat dan jin. Limong boh tahap sunat di dalam rukun saleuem. Saleuem rukun, di dalam jih teusimpan limong boh sunat. Ya. Teuh-teuh taulang. Peutama sunat taniet tateubiet lam sembahyang, keudua sunat taniet keu teungku imum, keulhèe keu malaikat, keupeuet keu jin muslim, keulimong keu masyarakat di kanan dan di kiri. Oh nan mantong peulajaran tanyoe tasambong meunamu keudeh Rabu keu meunyoe mantong.